avez fait de la vie votre ennemi. Mais vous ne gagnerez jamais cette guerre. Vous aurez beau nous tuer, l'espoir, lui, ne mourra jamais. Vraiment? Seigneur Zorgro. Combien vous croyez? Bien trop. Il n'y a aucun honneur à cela. Nous allons en payer le prix. Ils se vengeront. Mon père, Ekadzi, il a combattu avec vous autrefois. Il m'a raconté vos exploits. Comment vous découpiez 10 ennemis. D'un seul coup de hache. C'est ma première bataille. Qu'est-ce que je dois faire? Rester en vie. Oui, bien sûr, mais... si je tombe, ce sera avec honneur. Dans un glorieux combat. Il n'y a aucune gloire à tirer. Vous allez faire quoi? Ce qui doit être fait. Laisse-moi. J'ai dit laisse-moi. Tu dois vivre. Fais donc voir ton père. Je peux pas. Il est mort. La Horde. C'est tout ce qu'on a. Savoir, c'est ça. Ce que j'ai vu, ce que j'ai fait. Non. Abandonne, jeune troll. Comme vous.
Il faut se battre. Une spirale de haine nous enserre. Une succession d'alliances forgées, puis brisées. Partager ce monde nous a tant coûté. Et nous avons oublié ce qui fait notre force. Forméléon, avancez groupés! L'Ordéron sera à nous. Tire. Elle est acculée. Tenez bon! Thank you.
sont les derniers soldats. Bientôt, nous devrons mobiliser des fermiers. Quand cette guerre a commencé, je croyais que nous nous battions pour la paix. Mais nous ne faisons que nous battre. Vous faites de votre mieux pour l'arrêter, Majesté. Alors, Deron, vous avez eu l'occasion de me tuer. Peut-être même de mettre fin à la guerre. Pourquoi m'avoir laissé en vie ? Je peux encore vous tuer. Je vous ai épargné, car je croyais que vous aviez de l'honneur. Me serais-je trompé ? Voulez-vous faire souffrir encore plus d'innocents ? La Horde ! J'ai fait tous les sacrifices pour la Horde ! J'ai saigné pour elle, tué pour elle, et Sylvanas est en train de la détruire. Elle va tout réduire à néant, ce que je veux ! C'est retrouver ma Horde. Wow. Sorcro, pourquoi m'avez-vous laissé la vie sauve ? J'espérais que vous l'arrêteriez. Je ne peux pas. Pas tout seul. Alors, c'est ça ta vie maintenant ? Ma vie. Ma famille. Et où sont-ils ? Pas très loin. Ce monde. Il a l'air bien. À bout de souffle. Tout comme la Horde. Est-ce que tu sais ? Est-ce que tu as la moindre idée de ce qu'elle a fait pendant que tu te cachais ? Cette vie est derrière moi. Je ne suis pas votre sauveur. Je ne dirigerai pas la Horde. Je le sais. Mais j'espérais au moins que tu te battrais à nos côtés.
Tu as été suivi. C'est moi qui les suivais. Ces guerriers ont juré de se battre pour toi. De nombreuses vies seront perdues à jamais. Ou peut-être rien qu'une. Sylvanas Courcevant ! Je vous défie, Magora ! À la tête d'autres traîtres. Pourquoi relèverais-je votre défi? Vous voulez me faire souffrir? Mon frère, tu ne peux pas gagner. Vieil ami, toi et moi, Thrall. Nous ne pouvons plus nous cacher. C'est moi qui vous ai mis sur cette voie. Et nous savions où elle pourrait nous mener. Faites les derniers pas, à mes côtés. Seigneur est à genoux. Je vous faisais confiance. Tout comme eux. La mort vous a rattrapé, vieux soldat. Et tous leurs espoirs vont mourir avec vous. Vous ne pouvez pas tuer l'espoir. Vous avez essayé à Teldrassil. Vous avez échoué. L'espoir ne mourra jamais. Vous avez voulu nous monter les uns contre les autres à Lordaeron. Vous avez échoué. Nous sommes toujours là. Ne faites qu'échouer. La Horde
survivra. Hors des fortes. La Horde ne sert à rien. Ne servez à rien! Si vous pouviez vous voir tel que je vous vois, des soldats incapables dans leurs armures ridicules. Des bêtes hurlant à l'honneur, telle une meute. Profitez-en. Rien n'est éternel. Et maintenant, qu'est-ce qu'on fait ? Ramenons-le chez lui.